My God, my God, my God, the money don show! 500K just show for me like this. Ah ah, omo! Ah, what are you talking? What are you talking? What are you talking? Ah, my God, Abba, Abba. We go paint this town red. 500 cookers. Ah ah. Babe, how far now? Hello, babe, how far now? Ha, I dey, I dey. Wetin dey happen? Ah ah. 250,000 naira. Babe, where I go? I broke. Babe, I broke die. I broke. If you carry me up, hit me down, shingbai, you no go see. Even 50 kobo no go comot. Honestly, babe, as I dey talk to you like this, I broke die. See, omo, Sapa owe me. I'm in chains. I'm in serious chains. Ah ah, you na my babe now. Ah ah, wetin be 250? Wetin be 250? I go even add 50K join sef, make am 300. I no get. Ah, see, in fact, even to chop for house now na problem. I dey tell you, na the last garri now I soak. In fact, no sugar, no groundnut, even kuli kuli no dey to take sop am up. My babe, kai, you know say you na my person now. I no fit dey turn you like this. Ah ah, 250K na small money now. Eh? You just take care o. Just take care of yourself, eh? Stay safe o. Later things. You be winch. Dem do you, money just dey enter. You dey ask for 250K. Ah, wait, some people ba, which kind spirit dey get like this? Small money don enter my account like this, you wan come put all your family problem for my head. I be Jesus. You well so. Abeg you, comot for my phone. Make I think of wetin to do with my money. Rubbish.